Bismillahir Rahmanir Rahim. News group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, Allah subhanahu wa taala añára onora ze zennor maze así, bekkúnore sóhi salamat raikké buli ere. Yar bade yián tuñí Bormar zubanor hóbor. Zuban Bormar hoilé yó, óilde Mogor media. Ehón onora bekkúne hoi fari, duniyar dhoóñr dhoóñr Bormar zubanor media ókkol, yahá tok ke RFA media tuddá Mogor paper or maze aiyóre hotábattá hoó de Mog bagi ókkolor, buijjó né? Iín bekkúnore de azi tará Mog bagi ókkole kobza gorí felaiyó. Almuhim, media ttu ki hóbor yián sai. Cúrur maze Arakanor maze 17 wán, Arakan hoó de, Arakanor maze 17 wán town. 17 wán ttu 14 wán Mog bagi ókkole kobza goijjé buli tará dawa gore. 14 wán tará kobza gorí felaiyé Mog bagi ókkole. Baki roiyé de tinnán. Tinnánor maze ekkán óilde Aikkap, dusránor maze Keppuru hoó de Kiyau Kiyau, arekkán óilde Ma Ong. Tóile ei tinnán iín Arakanor hoilla cóor, beci dhoóñr dhoóñr cóor Arakanor maze, buzó né? Tóile yar ager hóboror maze onora fúinno, Mog bagi ókkole Aikkapor maze hámla goijjé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé. Toi héçe lagatar, thaime thaime tará Aikkapot mare. Aikkapore kobza goríbolla ítara Mog bagi ókkol kucícor maze asé. Toi eçe hóborot hoó de, Kiyau Kiyau maze yó, Keppuru maze yó, ítara aijja hámla goijjé. Mog bagi ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, buzó né? Keppuru hoó de yíanor maze Sinar de asé Simangking, telor giya óilde Keppuru. Pipeline niyé de Kiyau Kiyau ttu. Hotá buijjó né? Dhoóñr dhoóñr iín Sinar factory ókkol asé, iín Keppurur maze. Tóile Keppurur maze zibá Dayang Disakang hoiyóre military gáñthi asé bodda, yíanor maze Mog bagi ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé. Dhoóñr dhoóñr zeto hátiyar maijjé, military ókkole uottú háwai hámla goijjé. Háwai hámla gorí óile bombari goijjé. Ére bombari goijjé de eçe asé, eçe media ttu hoó de kessú decóitta manúic, public manúic hoó de moijjé, edde gáil óiye, military bombari gorónor zoriya. Mog bagir torfóttu honó ekkán hóbor de asé no hoó, en hoór. Tóile Mog bagir torfóttu ei Keppuror atar maze aró duwá tinnwá gáñthi asé bóle. Te héçe yó Mog bagiye de asé hámla goijjé. Héçe yó zobordost Mog bagiye maijjé en hoór. Tóile Mog bagir torfóttu honó hóbor no hoó. Tará to moijjé hodún, gáil hodún, iín no hoó. Eçe hóbor ttu thaniyóre hoó de military ye háwai hámla gorónor zoriya Keppurur maze kessú public manúic moijjé edde gáil óiye en hoór. Tóile añára onorattu buzá foredde, public moijjé edde gáil óiye hoó de hín tokriban Rohingya óile óit fare. Kiyólla ehón Mog bagi mare de Rohingyare, military háwai hámla gorí mare de Rohingyare. Buzó né? Tóile ar Rohingya no óile yó, zodi Mog ói de óile, ere media ttu hoó de aiyata ókkol, aiyata mane decóitta public manúic. Tóile public asé niki, Mog public asé niki ehón? Mog ehón public asé niki? Maiyafuain de hátiyar dijje óile Mogor public hoçé asé? Hotá buzón né? Lekin ítara duniyait zanaite ki hoór? Hoó de public mari felaiyé. Mog uggwá public nai ehón. Moge sóile ribi fare de, eddur ettor loi, maiyafuain morot fairok. Onti bura sóli firi fare de eddur foijjonto. 12-13 bosór óite bura sóli firi fare de eddur foijjonto. Ere maiyafuain morot fairok bekkún hátiyar dijje. Mog public hoçé asé? Añára onorattu buzá foredde, buzón né? Lekin ere media ttu hoite ki hoór? Hoó de public mari felaiyé de, public gáil goijjé de. Te iín óilde media ókkolor niyom. Buzón né? Misá hotá hoón. Kosúri gorí duniyar moddé cup hoón. Te endilla de beci bák Rohingyar zaga, Rohingya ókkol thalai roiyé de eçe beci mare de. Te Keppurur maze añár kiyale maijjé hoddin, moijjé hoddin, óite fare public Rohingya óite fare fán lagen. Baral, ehón dekí de Mog bagi ókkole 14 wán ziín cóor kobza goijjé, 14 wán iín kobza goríyore Mog bagi honó kessú faida gorí no fare, no faribó. Zodi tinnán cóor táki de, tui zodi ekkán cóor kobza gorí fare, Aikkap ya Keppuru, Maor hotá añí no hoóir. Aikkap ar de Keppuru tui zodi honó ekkán kobza gorí faijjó hoilé, Mog powerful, power ói zaibói. Hotá ebar hoó foredde. Aikkap ar de Keppuru tui zodi honó ekkán cóor zodi tará kobza gorí faijjó hoilé, Mog bagi ókkole, Mogor power ói zaibói Arkanor maze. Duniyaiye Mogore gonibó de. Buijjó né? Etolla mor báiyain, añárar murubbi ókkol Mogor fúañti sáñt der. Te duniyaiye okto ibare somoi bori de. Buijjó né? Duniyaiye okto ibare somoi gorí bori de. Moge zodi Aikkapore ya Keppurure de, zodi kobza gorí faijjé hoilé, hé, duniyaiye tarare gonibó Mogore. Te Rohingyar ki halot óibo bazi ókkol? Fura Rohingya ókkol tu báfa foredde, buza foredde. Mog bagi zettót maze hókumot ói zaibo Arkanor maze, Rohingyar halot ki óibo? Ehón de Mog bagi hókumot óibar chance maze. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boináin ókkol, añára gúmot no táki, seton ói. Buzón né? Añí yar age hoilam, wokto ibá loiyóre zodi komse kom añára Maungdaw, Butidong, Rasidong, inor zodi añára kobzar bútore aní no fari hoilé, Rohingya forot zaiboi. Rohingyar mehénnot goijjó de, moijjó de, hín zaiboi forot. Muúmikká Rohingyar ekkán future zendán asé, ar naga ziyán asé, yían bái zaiboi. Ódode Mogor gorom mara foribó añárattú, endilla halot dekír. Étalla hoidé bazi ókkol, aijjó wokto asé, Allar nam loiyóre fura Rohingya koum ettefak noóileyo, ettefak noóileyo, ettefak de añárar bodnosib. Ettefak óibolla de beci betor, beci bála. Ettefak ói nofailleyo, ze zenti faro enti, Arkanor zomin maze nizor hókolla buli juddojuhud goró bazi ókkol, Allar nam loi. Noóile ere honó hál nai. Honó ICC, honó ICC, honó Argentina court e honó kessú gorí nodibo. Honó kessú gorí nodibo hoidde. Rohingya musolman hísabe, Rohingyare Rohingya uggúa koum hoiyóre Arkanor maze kessú gorí nodibo. Dake añárar bafdadar dinor ducmon, ducmon asé. Bafdadar dinor ducmon honnúa hoi faro né? Ek nombor ducmon óilde India. India Rohingyar, hé, cúru óite akéri foijjonto ducmon. Ze tarikor maze Bortaniyattú azadi lor, Borma, Pakistan, India. Yaloti Arkanor maze, Arkanor uzur nozor de Hindu ókkolottu. Hotá buijjó né? In Jinnah sáb loiyóre, in bout hoijja soli giyé yar age. Rohingya hín dekíyore Rohingyar murobbi ókkole Arkanore Pakistanor fúañti join óibolla buli tara kucíc goijjíl de. Buijjó né? Pakistanor fúañti Arkanore join óibolla kucíc goijjíl de. In lamba piyadana ókkol, buijjó né, hozat ókkol. Beci bodnosib Rohingya ókkol. Tóile Indiaye, buijjó né, Sinar dun no. Sinayo leki Sina Indiar dun no. Ehón Indiaye sadde Mog bagire bol di, Mog bagire mone hoile tara fouj do dibo. Buijjó né? Diyore tar baade yó Arkanore Mogor átor maze tara gorí dibo. Bangladecor uddá age de tabah borbad goríbo. Ei Indiaye. Buijjó né? Indiaye ehón halle halle hotá hoór, zara hóbora hóbori só, tara zano falla ken, deikká falla. Donald Trump loiyóre, ei nazaic Modi loiyóre, in beci picur pacur, picur pacur gorédde asé. Buijjó né? Ei picur pacur ibár zoriya buzá zadde, Arkanore honó dino Rohingyar átor maze aito no dibo. Bana sirif Arkan no, Bangladecor lodda hótara óibo age. Bangladecor dibe yar age hangi biri guaccíl. Híba dáiyore Bangladecor loi aró hótara óigiyoi. Eçé añára buzídde Bangladec azad óigiyoi, zalem beçi íba dáiyoi. No, híba dáiyore aró Bangladecor loi aró hótara beci óiye. Muúmikká dekíba, ehón no dekíle, buijjó né? Ene añára dekíyore hoidde bái. Bangladecor uddá hótara óibo. Tóile wokto ibá loi, añárattú fursot ibá loi Allah diyé de, mani mouka ibáre Allar niyamot buli buzí, añárattú fura Rohingya koumottú zeéngori faro, hé, añárar hók añárattú faa foribó, muúmikká aiyédde Rohingyar future, azadi zindigi guzara gorí faribán, Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla añárattú kucíc gorí saa foribó, baki Allar átor hotá bazi. Incállah, Allar rahámot tó háli noó, añára zodi Híine oinno plan loiyóre honó ekkán usul aijjó kaim gorí faijjó? No faro. Argentina court-ottu genocide-or case 25 zonore dóribolla gereftar kiyólla no loi faijjé? Ekku raitot, ekku thaimot dóri no fare fán, video gorí no fare fán goríyore, Mondu Busi Song lari di manúic Bangladecot far gorai diyé de, yián loi faijjó de. Ar keda loi faijjó, dahó sai. Ar honnán loi faijjó, yián dahó sai. Argentina court-e manúic hontú niye, Bangladecottú niye. Report hon dile Bangladecottú niye. Fact finding ke mutte ki manúic híine goijjé né? Argentina court-e de Mister Tony Sasara dile yó, fact finding ki diye, Gambiyar court-e, Gambiyar uzire ki diye, hók gilin zana tuhun tuhun tu loi ere goijjé de. Ín hoñtté gorí faijjé, hoñtté ar report loi. Toi uinore zetto Bormaye beggún bainla kowami mojlisor maze cancel goijjé de asé, mamala hín no dóre. Ódode court-e dóijje de honnán, 2016 adde 17 gán, ICC maze hoiyé de 2016 adde 17 gán. Kiyólla, uinore Bormaye reject no goré, reject goille court-or maiddome gorá foijjé. Bainla kowami jolsa óilde Thailandot, OIC-r muúntu héçe héçe, OIC in 2012-13-or, híinore no aní. Kiyólla híinore ainle, Bormai de añí tuáñrare boitók goijjíle de ar ijit goijjílam. Iín dóra ká foré, héen hoi inkar gorí faitto. Hétolla 2016 adde 17 loiyóre endilla gorí di, ibáre ar inkar gorí no fare. Hatta ke Bormattú de zomin dúmottu ekerar gorí foijjé. 1942 or mazé Kúyem Bangari hoildin hoçé giyé, 1942 or mazé Moge hátiyar, British hátiyar dil din loi musolmanore maijjé. Ói ene ila, yián to sabet no ela, ene jur giya to no elar. Hóde iín hóde British andil de manúic, azadi dite rai azadi fai. Kintu gola sabet goijjé. Moge hóre din na. Hóde British hóde andil de manúic, kissú manúic hóde British andil de asé en hoiyóre. Ei hotá óilde dunni. Sual ze tará goré, hítararé juab dile ar juab no fai taráttu. Iín añí Nobi Insafore nize bade personally hoilam hotá. Juab no de. Aijja íbar juab íbaye diyé. Hóde ítar to agolóttu goríbar accíl plan, hétolla hóde ya, to agolóttu goríbar accíl hoilé fura giyói. Sabab bana forer to, añára íde hoóir sabab bana forer. Kiyólla, Bormai gorédde íba loiyóre duniyai dóri no farer. Bormare tajabuzor mazé ana foijjé, guccár mazé ana foijjé. Saijja Borma hoçé giyé goi. Borma hoçé giyé goi, hodún sodori tinnán zaáñs beci, tinnán zaáñs óile 1200 boska, ekkánor mazé 1200 ton, 1200 ton soli asé, Bangladecót beci de, híin uddúa beci no farer de. Moge dóri kobza gorí féler. Héddur komzur ói giyé de no. Dua goró na toi, yián hoiyé yián. Beci hom mora ziín óiye híin, beci hom morar mazé Allaye zodi hókkan delar hoddé óile faiba. Gazar mazé, Erakor mazé, iín azad mulluk no né, 10 lakor uore Erakor mazé manúic moijjé, 11 lak hañsahañsi. Baade Suriyar mazé ikká ikká. Muthé mora zinda táke manúic ká moilló, héen hoiyóre taajub, iyót gorá foredde no to. Allaye Kuranot hoiyé, tuáñra morogói. Tuáñrattú takot nái, hé etebare e sistemor gorí mora foijjé deri. Aijjó de itará kuñraiyóre nizam mari táke de kiyólla. Tuáñrar komzuri zahér goijjé, komzurir mosala loiyóre tuáñrar mosala hól gorá forer. Duniyaittú aijjó dekíla no óiyo, tuáñrar hók yián en hoiyóre. Te itará zahér bahér keéngorí hátiyar loiyóre zaibo? Moge ikkáttu ikká loi zargói, Buzidongottu ikkáttu ikká loi zargói, ikkáttu ikká loi zargói, honikka tui hoi no faros. Itará Moge saát diyé yián. Añára iínoré lorkára félai. Manúic iín iíne ARSAre modot.